Mbola tsara bon. Mazoazo force edy. Nina akoho miaro vanio niany na siro donc nazo force antegna ty niany. Bon. On a envie de parler des fois. Ty volagna atsika bon atsika ndraiky tsy zay volaniko za tsy kivy mivolagna volaniko aminareo zegny. Exemple araiky niany avoa ray aman-drenitsika colonel Fanapera. Hitanareo zio izy koa tsika amin'ny lakôte volaniko zegny, izy koa misy olobe tsika masaky mivolagna hely mila fody vava. Mila fody vava, exemple igny colonel Fanapera, ery Jean-Luc Javolojiara mitovy, y a pas de justice nindreo agny fô, ireo micommande io volaniko aminareo zegny, ireo mahavita mijuge en espace de une semaine. Quel motif? Quel motif? Un homme juge un officier supérieur à la retraite, il servit Tanjazna pendant des années à des années. Un homme vita me condamner izy. Ino raha agnaty lohantsika gasy ty sérieusement? Olo aroe volaniko zegny. Bon, rajouteko izy telo fôtony Mamy Ravatomanga andraiky NC Christian andraiky Andy Rajoely manimba avenir ny Madagasikara. Atsika iza io fo miza fo masotsika. Atsika tsisy araiky mivolagna alô hitambatra atsika, alô tsika hiady fa tsy rariny raha mandalo, fa tsy rariny raha mandalo. Izy ka ombiagna anareo anieky volaniko zegny. Fa tsy possible raha voa Madagasikara volaniko aminareo zegny. Tegna tsy possible. Mikoragna za aty, mikoragna miekeky za olo tary. Volaindreo mais vous vivez dans quel monde? Volaniko tsy haiko. Franchement, au jour d'aujourd'hui, tsy haiko dans quel monde atsika gasy mipetraka ia. Atsika ty mba avovoraky. Tsisy zio mavita mitrangana, alotsika fandray tagnana, alotsika jiaby eky hetsika, basy eky. Olo efatra, telo, mankadala plus de 30 000, 28 millions de malagasy. Fa grave zegny volaniko. Tegna fa grave volaniko. Izy ka ombiagna atsika izara ataondreo. Namon'olo colonel igny zala. Nagnano trafic de volamena izy. Nagnano trafic de drogue izy. Juste parce que izy agnatin'ny constitution mavita magnano manifestation. Ir gouverneur, ir préfet magnasary mivolagna, tsisy autorisation. Anao mangataka autorisation, tsy amezandreo autorisation. Aranareo gendarme, olo benareo, sasany olo nampianatra anareo. Avoa 3 ans de sursis juste afody vava. Anareo magneky fo. Ino mba code d'honneur ny force zegny? Mi défendre portefeuille. Vola tsy agnatin'ny posinareo. Nangalariny le fitondragna ty. Zegny code d'honneur un soldat. Je suis désolé, hein. Tsy haiko eky gasy karaha ty, sérieusement, tsy haiko gasy karaha ty eky. Io tsika magnasary miadary, non. Orake raha tokony adivagna, tegna adivagna, igny tsy adivatsika. Magneka atsika ampidivindreo. Ny anty tsisy araiky masaky mitrangana, alotsika hihetsiky basy eky. Zabaka génération volaniko aminareo zegny. Tafara za, volaniko zegny, za zio mandiniky. Jamais de la vie volaniko aminareo zegny, anareo ampandohaliky zao. Je préfère mourir volaniko aminareo zegny. Vraiment en souffrance que souffrir en regardant raha ataonareo za.
tsy possible aminakahy zay. Justement, io fa tsisy mangataka autorisation fa hainareo fa ireo tsy hagname autorisation. Zio ty voulez eky. Aia 2025 s'il vous plaît. Rano gianareo tsy hitanareo. Motro tsy hitanareo. Ireo amizay tsy mijery volaniko aminareo zay. Ireo tsy mijery. Izy ko ombiagna atsika iza. Re mandenitsika raha navoa colonel Fanapera. Possible izy avoa re mandreninareo amare. Ataova agnatin'ny lohanareo zegny. Dikan'zegny tsy mahazo mi commente, ne serait-ce que commenter am Facebook, ne serait-ce que mivolagna fa za zio exemple, za zio koa ta Madagascar zany nisongatika hely niany resaka 1er avril igny, za fa ta en prison. Vous rendez compte de ça quand même? Za fa la famille Koutite 3 ans parce que juste izy nagnano publication. Pendant ce temps-là, olo mangalatra, zavanareo Lydia, 50 000 euros, mila apodiny. Jugé par le parc de Majenga, izy avagny izy libre, comme l'air. Zavanareo NC Christian, tiana hena ataony 25 kilos d'or, izy zava tranquille, mbola maniry kokoa izy amin'olo, gadrenareo agny izy, voninareo zany ka Fanapera. Ça va pas ou quoi? On vit dans quel monde là? On vit dans quel monde là? Jusqu'à combien on a karaha zay zala? Yo tsy se mila vola, mila non, ça c'est votre avenir. Tsy avenir anaka, tsy avenir an'olo mipivolagna ty. Avenir anareo io. Za koa mahita fa mihetsiky Madagascar. Mety andehanagna zio Madagascar. Allô, za mandeha. Tant que anareo tsy magaboaka aminaka koa fa anareo vognona, za tsy vognona, za tsy andeha agny, mais za mi continue mivolagna fô. Aboanareo za fa anareo vognona marigny boka. Io tsy mila mila vola amizay mba vostifiry, avoatifitry rô jiaby ta Analakely. Tsisy avoatifitry rô. Mais soyez plus intelligent. Non, sérieux. Tegna mampalahelo raha mandalo atsika Madagascar, sérieux. On a quoi dans notre tête là? Hein? Misy ino mba agnatin'ny lohatsika ya? Angy io fô. Non, io ka tsy problème ne. Zay fa tsara eto. Zay fa tsara, zay fa tsisy problème. Ambela namatsika maty karaha io. Je suis désolé mais raha vo Madagascar zala fa anareo tsy humain. Zay tsy mihetsiky volaniko aminareo zeny tsy humain. Kaza voanareo iza mare volaniko zay. Kaza voanareo iza mare. Zay ne volaniko. Problème tsika diaspora, de atsika diaspora koa fautif volaniko aminareo, tegna fautif. Plusieurs fois za mivolagna zegny eto. Izy koa fa agnampy namatsika, tsisy araiky mitrangana. Par contre andeha gnuitry masitay volaniko aminareo zegny. Andeha pique-nique aty, igiakatoaka aty, pare olo jiaby. Za ty olo migiakatoaka koa. Azonareo zegny. Ipetraka ikoragna, bon, fa tsy manjary raha mandala amin'ny tanànatsika e. Fa tsy manjary alotsika hietsika e. Namatsika any kony misy problème e. Alotsika hietsika e. Le pire, tsy agnatin'ny lohatsika eto, diaspora volaniko zegny, za agnisany. Ohatry za koa mivolagna volaniko zegny, sy koa za fautif fô boka. Za agnisany. Le pire, atsika tsy mandiniky, fa izy koa, raha tadiavitsika jiaby io, atsika sécurité, même tsika mandeha Madagascar fa mavozo. Za zio exemple, andesiko zanako à Madagascar, jamais de la vie. Jamais de la vie. Amiako tsigny olo andeha anjava za. Amiako tsigny olo andeha anjava za, amonjy za azy io à Madagascar fotony silo maty mosary. Non. Tsy amiako tsigny izy. Donc atsika la faute volaniko aminareo zegny. Tsisy olo hafa. Araka aza mivolagna fa la France andeha agnapatsika, la Russie andeha agnapatsika. Non, atsika samby atsika ao fô antreniky.
tant que raha zegny tsy miditra agnatin'ny lohatsika, jamais de la vie Madagascar io androso. Tsy adala ne za mivolagna aminareo isan'andro io. Ambilanareo état fédéral mis en place. Ça me fait non, tu mets la tête, non, direct à toi, état fédéral. Ça, au moins, tu vois, remandentika colonel Fanapera zio. Nagnino olo fa 70 ans, mila teritegna, mandeha automobile jusqu'à Tananarive, andeha jugegna hagny, io amizay andeha ampody. Non, mais arrêtez un peu vos conneries. Ah, non, sérieusement. Ah, non, Ramandalo, non, franchement, tenga mampa nerveux. Tenga mampa nerveux, Ramandalo Madagascar. La fa mivogna aminareo. Tanareo raha avoa mera Jean-Luc Javolojary. Amare voa hafa. Tseniky vita io volanko aminareo zegny. Hitandreo fa irozio matandrika fotiny nafodindreo vavany colonel Fanapera. Nafodindreo vavany. Avoza amizay boka reo sasana bio. Ha, nafoditsika vavany olobe izy ty. Dikan'izay fa colonel Fanapera nafoditsika vava. Reo sasana io tsy mety mavoza amizay izy io. Tanareo zegny intimidation zao. Dit tsisy olo tsy te fety, même za te fety. Mais za avenir ka avenir zala. Za avenir ka avenir, même avenir anao koa fa zay boka fa misy togno. Za fa tsy mijery amare za maty fa avenir an zanako, sérieusement. Même si zanako mipetraka aty fa amare zay volana za tia andeha tany nitirany babako. Za andeha hagny. Au moins ils ont sécurité. Au moins zanagna raty, c'est pas pour rien. Amare zanako possible babanao koa karaha zegny. Nivolagna izy tamin'ny vidéo, nasiaka izy nagnano karaha anareo ino? Babanao koa ni nangala 50 millions na mitapitoka olo jiaby, na voatefan-tsofigny tagny izy tamin'ny vola, soit izy namadiky ray aman-dreninazy. Zegny agnaty mentalité tsika ao. Aieky olo mivolagna olobe 70 ans, niady sécurité ny tanàna. Olo jiaby maregny que tableau d'honneur. Azonareo zegny, y a pas de faute, tsisy nagnano faute. Niany izy fa retraité, nahitanareo faute. Vous êtes des assassins. Volanko aminareo zegny. Oui. Nareo karaha tsisy baba, karaha tsisy dady, karaha tsisy, franchement tsisy ray aman-dreny. Honte à vous, monsieur le président, honte à toi. Désolé, za tsy mivovoanao eky. Honte à toi, un de ces Christians. Mais t'es bon à rien. Mambravatomanga boka za tsy mivolananao fo eky. Anao tia mony za. Mais moi aussi, je suis prêt à te faire aussi. Y a pas de souci. Anao mitorogno vola. Non, fa trop raha ataonareo. Non, il faut arrêter de faire ça. Olo agny andeha menacénareo fa tsy zay aty menacénareo. Ambaninareo fa jusqu'à où? Jusqu'à ombiagna nareo iditra pouvoir ao. Tavela amin'ny pouvoir ao. Raha ataonareo jiaby de fa hainay. Raha ataonareo jiaby fa hainay. Afodinao anao Sibeo, afodinao terrain de golf. Zova ny volan'ny babanao. Nosy be alohana anao teo, nosy be koa fa nisy terrain de golf. Ny anty anao magnasaly vola fa nakazy ty. Non, franchement. Non, je suis désolé, mais là, j'étais énervé aujourd'hui parce que ratondo colonel Fanapera tsy rarina aminaka. Zegny volanko, io volanko zegny, dikavatsika lalagna. Non, atsika tsy de appliquer tsika lalagna. Fotony agnatin'ny constitution volanko aminareo zegny, mavita magnano manifestation. Mavita magnano manifestation agnatin'ny constitution. Donc, colonel Fanapera, tsisy faute nataony. Tsisy faute nataony. Au contrairement, amreo magnano trafic d'armes, magnano corruption volanko aminao, magnano arrestation arbitraire, assassin. Ireo fautif. Za volagna aminareo vahoaka malagasy, eran'ny Madagascar, c'est le moment ou jamais. C'est le moment ou jamais. Soit vous mourrez pour la patrie, soit vous mourrez de honte.
Ah, il n'y a pas d'autre alternative. Comme ça, zankanaro, mizanaro, iny babanay tsy raha vitanay. Iny ray aman-dreninay, iny ziny boka, iny fa raha nataony tsy raha niady fotsiny nataony. Zay amizay maty mosary, ndray vola andeha à l'école fotsy tsisy taminay. Tu vois, moi j'accepte pas ça. Za fa mivolagna aminareo zegny, za fa tsisy presque lafa mihinan-kady aho fa ivelany volaniko zegny. Za tondro ladala, za miady io, fa je suis né pour me battre. Volaniko aminareo, je suis né pour me battre. Natoa za mbola tsy naleny zanahary zegny volaniko, mbola misy mission nakà mbola tsy henoko vita. Le rêve d'un soldat, volaniko aminareo zegny, c'est mourir sur un champ de bataille. Donc, volaniko aminareo, heureusement, maro mivolagna aminakà, non, pitsahatrenika anao, eko. Tu vois, izy koa zafo, ambolatsika famony faty volaniko zegny. Ambolatsika famony faty. Ah oui, ambolatsika famony faty. Sérieusement. Ah non, là, fa trop. Franchement, un colonel digne, il porte bien, il a pas volé. Izy tsy nangalatra. Zava exemple namezany zanaka anazy, respectueux, maramila. Tu vois? Ny anareo mangalatra ndraiky, anareo ndraiky yo libre. Olo magnanasa tsara ndraiky, andeha fodinareo. Exemple, monsieur le maire, zao Javoudjar, zava amizay menacé nareo olo jiaby zao. On n'a pas le choix. De toute façon, des fois, comme il faut arracher. Il a la guerre, on va le montrer. Tout simplement. On va le montrer. Zevlan, anaro maramila, anaro volon responsable. Anaro volon responsable. Itanaro général naro yuko tiangano. Colonel, prends ta responsabilité. Colonel Kochangan, capitaine, prends ta responsabilité. Capitaine Kochangan, lieutenant, prends ta responsabilité. Adjudant, prends ta responsabilité. Anaro diab responsabilité. Vous avez fait le serment de protéger le pays, pas de protéger des politiciens corrompus. Anaro volon fautif. Zako maramila karatonaro, zam démissionne. Tu vois, je me mets même une balle dans la tête. Parce que c'est pas digne. Ah oui, c'est pas digne d'être militaire, Karayou. Karakour j'aimerais à respecter Anaro. Anaro même tu me respectais, t'es Anaro. Arek bolatsin knati. Arek bolatsin knati, fanarbokani, angarganazi, soi-disant académie militaire, allez chier donc. Même il dit dire-t-il, bolatsin puis sangarganjo, on a tenu, il fanangano un but de sa personnalité, qui toi? Sérieusement. Iskarombouk, c'est pour dire de la merde. Ah non, sérieusement, tenga m'en pas nerveux, vlan comme narosé. Ah non, je suis désolé, franchement, colonel Farampé Naro, tu l'as vlan zing. Tenga zafadi vlanko, zetsina vitara, la faute ne. Tenga zafadi. Mangan zefa, mola tsiampi. Zene vlanko tam nous diable, yu tu vitane zazarek. Tenga zafadi. Ah. Ene rati, izy koa tsisy vola, tsisy financement, tsy mandeha raty. Ene, zay tegna nan faux mare. Tegna nan faux mare zay. Tegna tsy vitanay vlanko zegny. Fotony, mais zay fo tsy mi-abandonne. Io tsy maintsy vitanay fo ndraiky. Fagnambesagna raty io fotony vola fa nangalarindreo. Olo jiaby amizay, afodindreo vava am vola. Tu vois? Tsy amiako tsigny vlanko anareo madiniky. Tsy agnano fotiny mosary kibonareo, ndray force andeha hidivanareo fo tsisy. Ndray force hidivanareo fo tsisy. Zay milanko azafady, fa anareo kazakivo fa zay tsy agnambela anareo. Amblasa maty volanko zegny pour la patrie, mais zay tsy agnambela anareo. Zegny iangaviako atsika diaspora. À un moment donné, atsika on va prendre notre responsabilité volanko zegny.
Il ne faut, c'est pas des milliards vlan comme narosé, 8 000 milliards. Ndena volagna pan-africanisme et que misy bay mangala vola amin'olo magnano cotisation magnano raha jiaby tu vois anatsika ndraiky atsika mizaha hein. Tu peux te priver d'une petite bière azonareo zegny un week-end tu peux te priver d'une petite bière dis je vais mettre 2 € là jusqu'au à la fin du mois ici mavita même 10 € exemple aye mety ale fagnaty mahita foatsika solution karaha zegny il y a pas de petites économies izy koa olo jiaby masaky mivolagna raha karaha zegny agnatin'ny lohandreo Madagasikara mandroso c'est acquis la victoire nintsika jiaby ravoravo anareo mivolagna za iny nagnamia 5 € hely za iny nagnamia 2 € hely za va Madagasikara zio atsika jiaby ravoravo mety agnatin'ny lohatsika raha zegny fôtiny atsika miambigny ombiagna misy somarô ty ombiagna misy bala ty ombiagna misy non raha zegny ahoavy fô izy koa fa milamigny raha jiaby raha zegny tsisy raha tsy pare non sérieusement non ataotsika amy place raha jiaby zegny ataotsika amy place resaka ivory zay ataotsika amy place ataotsika raha dans les règles volaniko zegny karaha une association misy raha karaha zegny président misy raha zegny tu vois par exemple ataotsika état fédéral fa tsika fa misy leader yo adjoint yo misy trésorier ro misy raha jiaby ataotsika transparent za baka tiako raha transparent azonareo zegny mais tiako en même temps koa anareo koa magnamia hevitry za exemple ateo misy olo betibetiky io nikeky za tsy ame za tsy mivolagna agnaragna nagnamia hevitry za za zala tiagnano zay za tsy mavita fa za tiagnano pare volagno tsy magnino fa za tsy angala zegny volagno azonareo ambilatsy eny raha jiaby mipetraka tsara tu vois misy agnaragnanaka tsy volagninao ya tsy magnino volagniko azonareo chacun participe à sa manière karaha sasanao mivola alifasako message ty amy comité international alifasako ty raha mety atao misy même des handicapés volaniko aminareo karaha ty ataova izy ty karaha ty ataova izy ty tu vois tout le monde veut le faire vous avez anareo fa niparticipe ne zegny même anareo Madagasikara anareo fa mivola nalefako vidéo ty hitan'olo ravoravo vous avez déjà participé. Mais atsika diaspora zala tegna tsara zala mandeha Madagasikara mipoerapoera ankilan'ny namatsika mivolagna fa za boka en France za navanga raha ty za misy raha ty merci oui c'est bien continuez voilà sasany ravoravo aby za va iza tsisy lamba tsisy raha ravoravo magnasary mihina za mihina pizza no mihina non c'est pas comme ça la vie les gars c'est pas comme ça. Non, franchement, je peux pas laisser le colonel comme ça. Zene Vlanco, tu les as. Atika diable, tu les as. Yo tsisy merina, yo tsisy côté, yo nianty Vlanco aminao. Atika diable io, colonel fanapera. Atika diable zanaka colonel fanapera. Donc, atika mila mihetsiky. Eran'ny Madagasikara Vlanco aminareo zegny. Eran'ny Madagasikara. Izy koa volagna anareo diso za mivolagna fa mila magnavakavaka Tananarivo andraiky le côtier aboanareo mizaha amizay fa za diso mietrefa boka atsika jiaby mietrefa amizay atsika jiaby io za mivolagna diso za igny tant que atsika jiaby io tsy mihetsiky ça veut dire que c'est vrai raha volaniko aminareo zegny fôtiny colonel Fanapera nandeha jugena ta Tananarivo azonareo zegny nagnino anareo tagny nagneky anareo amba tsisy tribunal nagnino tsy jugenareo tagny exemple zegny tokony manifester nagnano manifestation tagny izy ty mbareo sasy hitanareo amizay fa tribunal mahery a Tananarivo azonareo zegny le sasany le amfaritra tsy mahay mijuge zegny agny Antananarivo mahay mijuge zay volako izy koa fa resaka politique volaniko aminareo zegny ataova agnatin'ny lohanareo fa izy koa fa mandeha Tananarivo même anao volaniko aminao zegny nivolagna andradio le anao niany misy moto amy masonao anao fa nefa oui anao fa nefa anao nivolagna andradio le anao nagnano gilet pare-balle anao fa prison zava ro jiaby agnatin'ny prison exemple
capitaine Traoré nomoaly ny libéreny olo agnano coup d'état taminazy diaby, tous les militaires tia agnano coup d'état taminazy tam 2015 ny libéreny diaby. Azonareo zegny nintsika ao ndraiky Andry Rajoelina olo mandefa message aminazy, allô libéré le prisonnier politique yavy la iny fa araiky ty Mamy Ravatomanga tragneky fôtiny PM ankilanazy, PM ndraiky Mamy Ravatomanga tragneky. Karakory mba sambo andeha tsara izy koa y a 2 commandants de bord agnatin'ny sambo, tsy possible. Io amizay Mamy Ravatomanga andeha menace zay zavantsiniky raha ratsy nataonao jiaby Mamy Ravatomanga, io tsisy forognony. Anao zay mizaha internet tapenareo Mamy Ravatomanga, affaire maloto fo, tsisy affaire madio ao. Jusqu'à la vaniny Madagascar andeha lafina amin'ny Côte d'Ivoire, agny amizay izy magnaboaka prix nazy. Ke gasy magnety fo raha karaha zegny. Anareo esclave volaniko zegny, nde tianareo nde tsy tianareo, anareo esclave. Anareo esclave ny Mamy Ravatomanga, NC Christian, Andry Rajoelina. Ha! Non, volaniko, atsika volaniko zegny tsy fankatia. Voalohany zegny. Atsika tsy fankatia. Ravoravo atsika araiky magnasasana matsika igny ndraiky atsika milomay. Nagnaboaka vodinazy igny igny atsika diabo tsara tata. Aia vidéo igny, aia vidéo igny. C'est ça votre vie, sérieusement? Tsy avenir tadiavinareo? Franchement mentalité possible za niala tagny fa ela possible zegny non tsy diamy ndraiky volaniko fa karaha non karaha fa hitako trop ndraiky boka karaha fa hitako trop karaha tsy normal fo volaniko je me suis trompé de planète, c'est pas possible. Oui, esclave de club 48 mon frère, atsika esclave de club 48, il faut dire ce qui est. Maro olo mavovolagna zegny fa le club 48 le royaume de haut va et ça continue jusqu'à ombiagna zegny, jusqu'à ombiagna. Zala 4 personnes magnano esclave 28 millions de personnes, on va où là, sérieusement? Zegny volagno atsika diaby niany colonel fanapera ataova agnatin'ny lohanareo zegny, mandianareo mifô aia babanay, aia ray aman-dreninay, tu vois? Non, fa trop raha mandalo eto, sérieusement. Franchement, za volaniko aminareo direct adjanga direct tokony zany. Za narary direct adjanga tellement nanonga raha ito agnatin'ny cerveau-naka, za naheviko janga direct. Franchement, c'est trop. Non. Azy koa za fa volaniko aminareo zegny, za fa loso, tegna za nerveux loatra mahita raha karaha io. Aike 3 ans de sursis parce que anao nivolagna za tsy agneky base tuléara. Anareo ndraiky mandeha ao fo volamena navadikinareo vy, mitsangana nareo vahoaka. Azafady, sérieusement, peut-être je vais être violent, mitsangana nareo vahoaka, samborinareo izy koa fa hitanareo fa TGV izy ty samborinareo agny, mandehana amin'ny préfet, mandehana amin'ny gouverneur, samborinareo agny rô. Non fa trop ndraiky, sérieusement. Olo tsy anao boka io mankadala antegna eto, vita pouvoirandreo ro amizay mandeha milefa atsika io, atsika mbola sambatsika ao fo hijaly. Non sérieux. Bon, franchement je sais pas si zany any possible za tsy mandry niany, trop énerveux. Oui, trop énerveux, mais bon, za ndraiky tsy kivy, za fa mivolagna aminareo zegny, za tsy kivy, za micontinue fo, aboko anareo fa za tsy kivy mary, za micontinue, mon combat continuera toujours jusqu'à la mort volaniko zegny. De toute façon fa hely tavela la vie-naka, fa hely tavela ary za tsy mijery fo eky, za fa mivolagna aminareo zegny jusqu'à la mort, za tsy mi-abandonne. Oui, j'abandonnerai quand le bon Dieu mivolagna aminaka basy eky, c'est bon, avianao kahieko amizay, io za pare, tu vois. Nde za koa mbola kahiny, za mbola miadiady hely fo, tu vois.
Ah non, franchement, t'es même pas là, Ilza. Ah non, mon, ah. Papa, on peut pas laisser dormir, non, franchement, tranquillement. Ah non, Zavanaru, il n'y a Tchénaro, ah, andenga l'avion, andenga la... Tchénaro, faut écrire ton douise, connaît. Anaro gendarme, la honte, Anaro. La honte, Anaro. Que ce soit général, que ce soit un ampianarinja, vous êtes une honte. Z, Maé, colonel Fanapera, Tchinampietski, élément naze, vous êtes une honte. Maramila nangapetka istio, Tchinietski, Tchinamanga doucise, Andraduel, vous êtes une honte. Aznarose, Anaro nandenanamcho, colonel Fanapera, vous êtes une honte pour le pays. Zakola place Naro, Zanvunaze, Zachimudanchang. Ah, anaro mizazanka anaro ha. Mandim fo anaro. Lehibe anaro nandeha samboring. Parce que raha vitanaro io, izy koa misy la guerre ao en France à Madagascar ao. Anaro voalohany mamono namanaro en face naro. Vous êtes capable. Fa eko. Zegny amizay azonaro amizay. Pourquoi volaniko zegny? Zay mbola tsy avy izy io. Fôtiny fa karaha io toetraign'ny sasany. Tsy jiaby. Karaha io toetraign'ny gasy sasany. Donc, tsy esolo, volaniko aminareo zegny, andeha hiva problème gasy izy koa tsy gasy. Tsy esolo. Ah. Ah, franchement, désolé pour l'énervement, mais ça fait du bien. Ah oui. Voilà. Merci à tous, merci à tous. Mais le combat continue, hein. La patrie ou la mort. C'est tout.